Iyasebenza mic yenu. Why ngithule kangaka? I do something I've never done. Into ngifuna ukuyenza namhlanje akaze ngayenza. Ubani othi ugame? Ake sabe yena ngaqala ngaye. Aren't you the one who was shouting, I'm not afraid? What's happening now? The question is simple. If usithemba yiza ngaphambili. Khumbula inyembezi zami baba. Yena nami lomlilo. Oh madoda. Hallelujah. Umbuzo nje njengoba bazirekhoda lapha. Thina sibancane gogo wena umdala. Yini into ongafuna ukuyitshela umhlaba? People. Abantu. Engifuna ukuyitshela umhlaba, ngifuna ukutshela wonke umuntu athembe uJehova. UJehova uzamenzela konke akufunayo. Amen. Hallelujah. Sibonga. Lapha. Ozethembayo. Yeah, ungahamba gogo siyabonga. Ubani ozithemba ngapha? What's one thing you want to tell the world? Baba Spear. What's one thing you want to tell the world? It's covering. Covering. It's about covering. Okay. A covering, it has to do with listening the word of the person okunikeza ama-instruction. Once you don't follow the instructions, uyaphuma enhliziyweni yakhe number one. Uyaphuma emthandazweni. Even nanoma akufisela bekakufisela okuhle, the moment akuqabanga kufika this bitterness kuwe phakathi. So izinto zakho sezimoshwa uyilo muntu because of you are disrespecting number one. That's good. And then the covering isuswa yiloko. Okay. Power. Power. What's one thing you want to tell the world? Wazi. Amen. Come this side. This side. Ngapha kuphuma unkosikazi. That right. Yes, Mama, what's one thing you want to tell the world? I can tell the world that kufanele kusesabe uNkulunkulu nje into yokuqala. Kwesi-two, ukuthobela uNkulunkulu. Endlini yaNkulunkulu sithobeke sibesabe uNkulunkulu. And kwesi-three, to listen to God's alignment. Vuma kulawulwa uNkulunkulu. uNkulunkulu nakakhuluma nawe akudirector ungakwadi ukubonga ukuthi baba usangithanda uhlale kuye nje. Power. Oh, Jay. This is love. Power. What's one thing you want to want to tell the world? Haleluya. Mina ngithanda ukutshela abantu ukuthi uNkulunkulu abasize basindiswe. Bamukele uNkulunkulu. Kuze bafinyelele ezulwini. Amen. Sitshele izandla. That's one thing you want to tell the world. I'm giving you an opportunity of a lifetime. This is about to be watched by 100,000 people. So what's one thing you want to tell the world? This is your opportunity. Amen. This is your time. This is your moment. Amen. What's one thing you want to tell the world? Ningesabi, boss, boss, come. What's one thing? Let's up dokotela. Boss, imelayini. What's one thing you want to tell the world, Mam Thandi? So that's. Ufuna ukubatshela kuthini? Mina ngifuna ukutshela abantu ukuthi njengoba uNkulunkulu ebesisindisile, njengoba uNkulunkulu ebesisindisile and uNkulunkulu usiphe namandla, and la uNkulunkulu asithole khona, uNkulunkulu usithole ehlane, ya ehlane elinzima eGibhithe, kodwa ngithi singavumi ukuthi singavumi ukuthi sisithakathwe, and singavumi, singasabi okuningi, singasabi okuningi okubi. Ya, ukuthi nami ngithi ngitshela abantu ukuthi sicine kuNkulunkulu ngoba uNkulunkulu nathi siyazazi la esibuya khona. Kube lesi sikhathi siselapha ebesikhona, kube asikho kulesi sikhathi. And noma ubaba ekhuluma sithi Jehova baba ini ini, asikuthi baba sometimes siyamgwadela, siyajabula ngoba ubaba uyasifundisa. Kuningi ubaba asifundisa kona, kwamanye amasonto azange basifundise into eningi. And ubaba akanamona ngomoya oyingqwele. Ubaba uyasifundisa, Nkosi yami, leti indlela lezi ezivalekayo. Amen. Hallelujah. Siyabonga, sithele izandla. Clap hands. Come on, clap hands. This is wonderful. This is wonderful. Dokotela. Dokotela, what's one thing you want to tell the world? Okay, ngifuna ukuthi uyazi uNkulunkulu usithanda sonke. And umusa wakhe uyahamba njalo ekuseni. Njengoba sisemseni. Angifuna ukusho ukuthi uyabona ungaze ungene kuNkulunkulu. Phikelela. If ungaphambuka kuba nobungozi ngoba uyohlangabezana nenye into nawe uyibona ukuthi hayi khona le inzima. So mina ikhuthaza ukuthi mana sibheke noma sihamba sona, kodwa siphinde sizishaye, sizincenze, sithi mano kwamazi ukuthi silahlekile, asibuyeleni kuJehova. Hallelujah. Siyabonga. Sesithele izandla. Yes, ma'am. What's one thing you want to tell the world? One thing that I want to tell the world ukuthi be aligned, then you win your battle. If you are not aligned, you will not win your battles. My God. Power, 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 power. Yes, makhulu wena. What's one thing you want to tell the world? Come forward. Khona abantu abashodayo man. What's one thing you want to tell the world? Like, uyabona ukuthi benzeni abantu bavele beza ngaphambili. What's one thing you want to tell? Come forward, come forward. What's one thing you want to tell the world? You are given the opportunity to address 100,000 people. Stand, stand. What's one thing you want to tell the world? Mina ngithanda ukutshela abantu basemhlabeni ukuthi uma isimo singaba njani kangakanani, wakhuphukela kangakanani, singasabi ukuba uNkulunkulu ukhona, uhlezi abhekile, yena akalali akawezeli. Ngiyabonga. Hallelujah. Mama, what do you want to tell the world? Yini ufuna ukuyitshela? Amen. Amen. Into engifuna ukuyitshela izwe noma umhlaba. Cela ukuthula. Cela umhlaba ngathi ungaba nokuthula. Okubalulekile, ngeke umhlaba ube nokuthula uma ungezi kuJesu. KuJesu onikeza umuntu ukuthula. Yilokho engifuna ukutshela umhlaba. Uma uza kuJesu nakanjani, wamukela uJesu, umvuma, ukholwa nguye, umethemba kukho konke, angeke ungabi nokuthula. Even nasekhaya lakho ngeke ube nokuthula, emphakathini unganakho ukuthula ekhaya. Amen. Siyabonga, sithele izandla. Wonderful, wonderful, wonderful. Yini ufuna ukuyitshela the world? You will play World Cup one day. I would like to tell the world ukuthi like njengathi ezintsha, let's take education serious. Yes. Amen. Sithele izandla. Wonderful, wonderful. Mama, what do you want to tell the world? What do you want to tell the world? Sivale nje ngawe, mama. Haleluya. Amen. Ngithanda ukutshela abantu ukuthi njengoba safelwa uNkulunkulu, asifundiseni ukukhetha indlela, asifundiseni ukukhetha impilo, ukuthi njengoba ngakhetha uNkulunkulu abe bese ngiyashiya konke bese ngibheka uNkulunkulu. Ngifakazela incwadi kaDeuteronomy noZenzo. Siyabonga. Sithele izandla nje. Amen. Siyabonga. May God bless you and bless your families. Mshayeni izandla kuNkulunkulu.